Joto no lamsa ou, himba phaikam Khupor 24 digital media channel nai tongnai joto takhumkhu mma mpha hanung phaiyong no. Takhu rao bo video no kaham khe nai naigra di, bo photo no nai naigra di. Bo khe Mizoram wo chung joto no si ou, chini Tripura state, sampha state, Mizoram wo taklai bosi yo himba 7 November wo voting ongnai, Bidhan Sabha election ong ye tong hing ye chung joto no si ou. Aro wo juda juda political party rao brang ni janja ni party no kplai khe naima bo ye salboi no campaign khe laipai ye tong ou. Himba taoh wo bari khe ye krima sah khe ma tong ou. Mami krima sah hing mi ha hing khe taklai bosi waiha ya. Buai buai lai thanai bosi noi bosi tham skang rao pho chung khupo mai ou. Brekhe ye Mizoram ni sorkar Tripura ha no, Tripura ni Jampui, chini Jampui haduma no sei ye tong. Himba taklai bosi yo srai srai khe nuh ha. Mizoram wo election ong tong thing yo brekhe ye Tripura Phuldungsai yo phai ye aro wo booth center khulao ye tongmai phi. Himba phainai ni somoi yo aro wo polling center pho khulao nai hing ye khna ou. Report dei ha hing khe bangba luh ya aro wo polling center khulao nai ha hing ye se sa ye tong ha. Mizoram sorkar taklai bosi waiha ya, bodei khe ye Jampui haduma chini Bru tongmo zaga wo, chini Tiprasa kongbara tongmo zaga wo, brang bodei khe bosi bosi ha se tongmo bo poila mai ya. Skang skang news channel rao wo chung nuh ou, juda juda news channel rao wo brekhe ye Jampui wo, Jampui haduma no brekhe Mizoram sorkar rao se ye tong. Himba bo screen wo nai naigra di takhu rao, ang blur khe tinai nrao no phnuhmai yang nai. Confidential matter ong bo ye. Brekhe ye Jampui haduma wo je Bru tongnai rao, brang ni concern kroimani khe ye Mizoram ni voter ID snam ye tong yag, Mizoram wo vote khe naima bo ye snam ye tong yag. Chung joto no si ou, Jampui, Mizoram wo je tongnai chini takhu rao, skam takhu rao, aro wo bangma jati no tong ou. Bang maximum of them, himba bangma brouh rao aro wo brang ni title mung soi ya. Himba abo brang ni keha culture. Himba Tripura wo chung, example aini burdi, ang burdi yakcho, burdi Reang khe ou. Himba Jampui yo pho je skam tongnai takhu rao pho no brang pho, brang ni mmung Laldin Tluang hing khe Laldin Tluang no khe ou. Abo dei khe no chini Bru rao khe title khe ou. Himba aro wo kma hing khe, ro Jampui haduma wo tongnai rao, chini Bru Tiprasa rao ni concern kroimani khe ye, aro ni local person rao brang ni concern kroimani khe se, mmung title kroi khe se, laga saya baoh ya khe man se brang voter ID snam ye ri ye tong ha. Election ong ye tongmo khebu Mizoram state wo, himba voter ID snam ye vote ri di hing ye ri ye tong yagmo khebu Tripura ni Phuldungsai Jampui haduma wo tongnai rao no se vote ri di hing ye voter ID rao snam ye ri ye tong yag ou. Takhu rao, bo keha illegal ya de, tre keha state wo election ongphi ye tongphi ye, tre keha state wo aro booth center khulao ye tong yagmo bo totally illegal ya de. Nrao ma chung comment box wo sa ye khnari nai ta paulai di. Himba chung sungmung ktor sungthai, chini question raise khe thai, administration rao le kma thu ye tong de, bodei khe banner ktor ktor lagai phai ye, poster rao lagai ye tong yagmo Tripura Phuldungsai yo. Ma administration rao, aro ni police prosason rao thu ye tong de, ma nuh daoh ye nuh ya phloh khe tong de, ma bo sungmung ktor kasa ye de takhu rao. Kma mi hing khe Jampui haduma wo brekhe ye Mizoram wo election ongphi ye tong ye, Mizoram ni poster rao, Mizoram ni campaign, election campaign poster rao brekhe Tripura Phuldungsai yo lagai ye tongmai yag. Himba aro ni police station, Phuldungsai ni PS, police station prosason rao le kma nuh daoh ye nuh ya phloh khe tong phim de, kma mi phruh khe tong, kma mi thu ye tong, taoh onjora pho khorang keha pho tuisa ya khomani, kma bo ye sring sring khe ong ye tong, bo bari khe sungmung ktor kasa ye tong ou. Chung kaham khe choung ye nai ha hing khe, bo le Tripura ha, chini Tripura ha no seih ye tong yag mi hing se ma choung ou. Bo waiha ya, taklai bosi wai ya, bosi wai wai, bosi ai khe chung nuh ou, Jampui ni skam rao Tripura haduma no seih ye tong pho, Tripura Phuldungsai yo, Shiv mondir rao wo, aro wo cross rao kai ye, aro wo mondir tang toimo, mchoi mchu ching yo pusa ye phaimo, Shiv mondir rao tang ye toimo rao, abdei rao no buphai ye, aro cross kaimo, aro nungthai zaga khemo rao, chung skang ching rao wo chung nuh ou, himba khna ou, himba taoh onjora pho abo problem no solve khe mai ya khou, himba taoh khe uchih abo sring sring tongphi mi, tre keha zaga wo, aro wo se Mizoram ni election voter ID rao riphi ye, aro se booth center khulao phi ye poster ktor ktor khe lagai ye tong yag ou, himba taoh pho administration, police prosason sring sring kauthai pho samo no ya khou. Abo para wo tongnai takhu rao pho no bari khe khaphang wo le muhtoi kláipai ou, chini ha no le seih ye la ye toing ha hing ye brang pho no si ou, himba sidaoh ye pho si ya phloh khe ma tong ou, tma hing khe brang kripai ye tong ou. Tma mi kri mi abo pho no sa ye lamai ya, population nai nai ha hing khe skam bai je Bru aro population nai nai hing khe Bru se bang ye tong ou, himba kma asuh jora de kripai phi tong khorang tuisanaima no, chini ha no seih ye toing yag ye chung khorang tuisa thai kroi de takhu rao. Aro ni brouh rao samo dei ha hing khe ang le kau sa rao ha. Tma mi hing khe brang yakgu wo ano de muha suh saphai no hing se kau samo se ar se ha. Himba krithai pho no tong khna hing ye ma choung ou. Tma mi hing khe laga le kri nai ya. Himba taoh wo se jodi yo se chung kri ye khorang tuisa rao ya ong ye tong ha hing khe, buskang phainai ni somoi yo, buskang phainai ni sal wo le chini ha kma nai, bo le 100% khe kma ye thanng nai. Taoh wo se jodi yo chung khorang tuisa ya ong ha hing khe, buskang ni phainai ni somoi yo le pal tang busa ye ka ye tong pho, abo zaga le kma ye thanng nai sei. Abo ni baoh ye local NGOs, akhe political party juda juda tang ye tongnai rao, Motha, BJP, CPIM, Congress hing ya mani khorang baha khe jati ni baoh ye chini Tripura ha no seih ye tong yagmo no chung abo no laruh yag naima baoh ye joto saohthai yag nai nang nai. Are ya khe buskang ni phainai somoi yo le Tripura se India, Bharat haktor ni third smallest state sei, himba are ya khe first smallest state phung ye thanngmai ou. Himba taoh wo le chung chini Bharat haktor India manang ni Tripura se kethamma state house state. Are ya khe buskang jodi se bodei khe taoh wo jora wo seih dei, seih dei, seih dei khe bosi airu, Mizoram rao bai khe bodei khe seih ye tong ya hing khe, buskang phainai ni somoi yo le Goa ni slái pho Tripura state ha le state ye thanng nai sei. Abo ni baoh ye chung taoh wo khorang baha khe ye tuisalai nai nang nai. Are ya khe bodei khe no bosi airu, bodei khe seih ye tong yag nai chini Tripura ha state no. Abo ni baoh ye joto NGO, YBA hing di, BSCO hing di, juda juda political party je aro local so tongnai rao khorang baha khe tuisanai nang nai, kri ya khe ye chung bono yak soi tuisanai nang nai, chini khorang tuisanai nang nai, are ya khe ha le kma ye thanng nai ha. Nrao no call recording khemo ma le khnari mai ya khe no ong ye thanng nai ha. Bo video le chung skang pho no upload khe paimo sei. Tma mi hing khe sa problem ong ye thanngmo ni baoh ye se bo video ni kau salaimo rao tre call recording yo kma kma salai abo ma le chung khnari mai ya khe ong ye thanng nai ha. Are hingphi pho no chung thanng ye ground report le yag naima saohthaih ye tong ou, nrao naisao ye tong di.